Di hamu hulahula nami raja i Raja Siahaan, tulang nami raja i Raja Siahaan, tulang rorobot nami raja i Raja Situmorang, bona tulang nami raja i Raja Simanjuntak, raja nami Raja Bolon, molo sian hami pamoruonmuna Simanjuntak Sitolu Sadana, tarlumobi ma apala hasuhuton bolon sian hami, i ma sian si Raja Sitombuk. Molo hami raja nami nunga rade hami di na laho mangkatahon sihatahonon nami, partingkian hupasahat hami tu hamu. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna, lumobi ma di hamu amangboru nami. Amangboru. Gabe, tulang. Tangkas do di buabuamuna, didok hamu nangkaning adong na solot di rohamu. Gabe, tulang. Alani, molo sian hami hulahula dohot tulang, aha ma na solot di rohami? Alani natuatua ndang hadupang amak rere. Gabe, tulang. Damang do da tulang, anak ibebere. Molo adong na solot di roham, husiphon ma tu tulang, hutangihon hami pe hatahon damang. Mauliate ma raja nami, di na tangkas tulang dituturi hamu hami pamoruonmuna Simanjuntak Sitolu Sadana. Adong do hata ni natuatua na mandok, hiri sinna aek sian dolok mangihuthon ruo. Tulang Raja Bolon, dipaihutihut hamu do songon dia parrumatanggaon ni natuatua nami on, hela ma on, bere ma on, sahat ro di tingki on. Alani marpangidoan ma hami tu hamu, mangelek hami songon na nidok ni protokol nami nangkaningan, madabu jarum ninna tu pangapokku. Ndang diida mata, alai diida roha. Songon i ma nang pangidoan nami tu hamu saluhutna, hulahula nami, tulang nami. Di na tangkas hundul hita raja nami marsiadopadopan. Husiphusip hami ma on raja nami, nang pe na di tonga ni bagas manang di alaman na marampang na margolo. Raja nami, di partuat ni ama nami on, tangkas do di angka naung hot sude angka pinompar. Alai raja nami, ia anak ni amang beremuna on tangkas do na mangalap boru na sampulu jala on. Alani antong ndang barani dope hami di na laho manggora hamu saluhutna raja ni hulahula dohot tulang. Ianggo jolo so adong husiphusip nami. Alani do raja nami, hupatupa hami ma husiphusip nami apala di tingki on. I ma parumaen nami, i ma na margoar omak ni si Paulina on. Ndang tangkas dope hupasahat hami tu hamu tulang Raja Bolon. Alani do raja nami, poncot do di bagas roha nami, lungun do nang roha nami, suang songon i do nang rohamuna tulang. Alai molo adat na pinungka ni ompunta sijolojolo tubu i, hupatupaon ma molo tung pe na songon on parlahat hami raja nami. Muna asa dilaslashon roha ni da tulang ma nian on, naeng bagi borumu ma on, boru Siahaan. Dung sidung i annon raja nami, digabehon hamu bagi borumuna ma boru Siahaan parumaen nami on. Las udutan nami ma raja nami, naeng ro hami na patolhashon songon somba ni adat, somba ni uhum. I ma na didokkon na laho pasahathon songon batu ni suma pahompu di suhi ni ampang na opat i. Songon i ma husiphusip hami tulang Raja Bolon, tuturi hamu ma hami tulang, molo hurang malo hami di na pasahathon husiphusip nami na gogo tu da tulang. Tarsongon i ma nian na parjolo raja nami, partingkian hupasahat hami. Mauliate ma amangboru. Andorang so hualusi hami pangidoan ni amangboru, lehon hamu jo Tingki satongkin ate. Gabe. Na mangkatai jau dohot ni on angka hahaangkon. Gabe tulang. Jadi di hita pomparan ni ompunta. Tangkas do hita nuaeng na ro on apala tulang ni on laengkon. Di buabua ni amangborunta adong na naeng sipatupaon, sipatureon. Andorang so dipatingkap pardalan ni lae on marsogot. Jadi didok nasida, naeng ro ma nasida. Dos ma rohanta, ise ma hita mangalusi. Mauliate ma. Gabe tulang. Jadi amangboru, nunga tangkas hutangihon hami buabua ni amangboru di angka partingkian na uli. I do amangboru nangkaning parjolo di on berengkon mangalangka di angka ari na salpu, ndang pola marbuabua tu tulangna. Didok amangboru, pasahaton ni amangboru tu hami. Ndang pasahatonmu amangboru, paampuhononmu do tu abingan nami. Gabe ma, paampuhon do tulang. Asa huboto hami mangabing boru nami. Asa tangkas huida hami sambubu ni boru nami na naeng sitonahonon nami di partuani ni on laengkon. Amangboru, molo dung dos rohanta, dos rohamu saluhutna, paampuhonmu ma tu hami, hami ma na laho mangkophop, laho mangabing ni on borungkon. Jadi boru nami, ianggo sian hami saluhutna angka tulangmu, tulang ni on laengkon, lae ni laengkon, saluhutna nunga dos roha nami di bagasan tangiang tu Tuhan i. Jangkonon nami do i, songon hatangku na parjolo, ndang hadupang amak rere, damang do da tulang. Molo tung gabe damang pe hami na manjalo ni on parumaenmuna on, jaloon nami ma i di tonga ni bagas. Hupasahat ma tu amangboru. Mauliate ma tulang na burju, rade rohamuna di na laho manjangkon i ma parumaen nami on, bage ma antong on abingmu apala di tingki on. Antong raja nami, mangarade ma hamu asa husuru hami. Jadi mauliate ma tulang. Songon i angka nantulang nami. Na dison jongjong hami dohot parumaen nami. I ma na laho mamboto borumuna. Dison pasahat hami ma tu hamu tulang. Hupaampuhon hami ma tulang tu hamu. Asa abing hamu ma borumuna on. Na gabe borumuna i ma na parumaen nami. Pasahat hamu ma tu hamu tulang. Bikin kursinya, bikin kursinya. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hamu amangboru. Lumobi ma dipahambuhon nuaeng parumaenmon tu hami hulahula. Hata nami mandok nangkaning, hujangkon hami ma borungkon, boru nami on, parumaenmon. Gabe boru ni Sihanggurgur. Na manjangkon borungkon gabe boru ni anakku ma Parlin Siahaan dohot boru Nababan. Ala ndang boi jongjong, jalo ma. Oke, sekalian, sekalian. Dison ma hami nuaeng manjangkon haroro ni ni on borungkon. Gabe pahompungku ma ho nuaeng di tonga-tonga ni hami, pomparan ni daompung Ompu Sipagar, Pagar Debata. Ni on ma anakkon Parlin, ama ni Benni dohot parumaen boru Nababan, na gabe natorasmu na laho mangompa ho tu joloan ni ari, mulai sian partingkian na uli on. Alani baen ma parbue. Pirit ma tondim. Mamasu-masu ma Amanta na martua Debata. Hujangkon hami ma ho di bagasan ngolunami nang di bagasan partondionnami, gabe boru Siahaan, boru ni si Parlin Siahaan boru Nababan. Sian tingki sadari on sahat ro di saleleng ni lelengna. Jadi, i dia do ahana, akuana. Dari sini. Ini, ini, iya, Ini adalah pertanda kau memulai kehidupan baru dengan marga Siahaan. Ini adalah ibumu yang memberikan makanan pertama dalam hidupmu. Kiranya Tuhan memberikan berkat yang luar biasa dari mulai hari ini. Dalam perjalanan ke depan, Tuhan akan menunjukkan kebaikan-kebaikan. Kiranya kasih Tuhan selalu bersama-sama dengan kita. Lean minum ma. Ni on aek sitio-tio. Asa tio ma panggabean, tio parhorasan, tio ma dalan laho dalananmu rap dohot hami tu ari na mangihut. Tio tong parsaoran tu joloan ni ari di bagasan goar ni Tuhan i. Ya, saya dulu. Oke. Ini ulos. Ulos on namanya parompa. Doa kami dalam menjalani perjalanan ke depan. Kamu harus siap digendong dan kami siap menggendongmu dari waktu ke waktu. Kiranya kasih Tuhan yang menggendong perjalananmu bersama dengan keluarga dan memberikan berkat yang terbaik dalam perjalananmu ke depan. Sebagai orang tua, kami berdoa kepada Tuhan agar apa yang terjadi pada hari ini adalah merupakan pintu untuk menghadap Tuhan di hari-hari yang akan berikutnya secara bersama-sama di tengah-tengah keluarga. Asa pir ma pongki, bahul-bahul pansalongan, pir ma tondim. Pir ma tondim, boru. Dung ma anggo angka pangonoon. Asa sahat ma sahat ni solu, sahat ma tu bontean ni Tigaras. Hujangkon hami ma ho di tonga ni bagasnami, di tonga ni keluarga, di tonga ni ngolunami, dohot di pangaramotion ni Tondi ni Tuhanta. Sahat ma ho tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Horas ma. Amangboru. Gabe, Tulang. Nunga tangkas hujangkon hami borunami on di bagasan tondi dohot di bagasan pangidoan dohot di bagasan tangiang tu Tuhan i. Alani amangboru, ala tangkas do dison hulahula nami, raja i Raja Nababan, naeng marboaboa jo hami tu nasida. Gabe tulang. Lehon hamu tingki satongkin ate. Gabe tulang. Bisa. Mauliate ma parjolo hupasahat hami tu adopan ni Pardenggan Basa. Tu hamu raja ni hulahula nami, raja i Raja Nababan. Raja nami, raja bolon. Songon i ma balga ni holong ni roha ni Tuhan i tu hita saluhutna, lumobi ma di hami pamoruonmuna. Di partingkian na uli, di partingkian na denggan on. Marpanatap do Amanta na martua Debata di pahompu boru nami, parumaen nasida na gabe boru nami. Tangkas do raja nami, ala hamu do hulahula, hamu ma gabe tulang, hamu ma nampuna bere tu boru nami on, tu angka ari na mangihut. Alani partingkian hupasahat hami ma tu raja i, hupasahat hami ma tu raja i. Hatahon damang. Mauliate ma di Tuhanta. Raja ni amangboru Raja Siahaan, dipatama hamu do hundulan nami nangkaningan, jala mangkatai hamu do pamoruonmuna Raja Simanjuntak. Na adong solot umpang di ate, jala nunga dihatahon dilaksanaon hamu. Sian hami hulahula muna Raja Siahaan, hami Raja Nababan. Mauliate ma di Tuhanta. Di dos ni rohamuna na marsiandusan, adong do dohononku saotik. Ndang dipabotohon hamu ninna hamu i ma lambat, adong na ipaimana, hatop, adong na ipareak. Sian hami hulahula Raja Nababan, dijongjongi Tuhanta ma. Tung pe songon on di ulaon na masa, i ma nang jumolo pamoruonmuna. Dijongjongi Tuhan ma sahat tu ari na tio. Songon dia na naeng sihatamuna dope di angka adat na naeng siutor tiada siulahon. Songon sian hami raja ni amangboru Raja Siahaan, dos ni rohamuna i dohonon nami ma, aek godang aek laut, dos ni roha suban na saut. Huida hami do dos ni rohamuna i. Ditangihon Tuhan ma i. Sian hami hulahula, nunga dipaboto hamuna na gabe borumuna. Na berenami. Alai ampe na hurang lobi, apala hela nami ma nampuna asa panunduk, asa tangkas dison do hami na marhahamaranggi hulahulamuna Raja Nababan. Gabe piga ma berenami sian helanami on, tung tangkas ma hatahon hamu. Botima. Mauliate ma rajanami, raja bolon, di na tangkas marpanuturi ma raja i. Di na tangkas marboaboa hami di haroro ni borunami, na dipampuhon borunami tu hami. Rajanami, raja bolon, dung sahat tu tonga ni bagasnami, hugomgom hami ma ianakhonta on, beremuna on, gabe si nomor opat ma di keluarga ni on anakhon borumuna on. Nomor opat ma on sian tubuna, gabe si nomor opat, boru nomor dua. Boru si nomor dua. Songon i ma boaboanami, rajanami, marsantabi bolon hami. Gabe ma agung na horas di sihohosonira nang di hita. Maranggi lumobi ho amang dohot di inang pendeta te. Gabe opat ma bereta sian lae. Jadi si nomor opat ma nuaeng. Jadi mauliate ma di hita, ditangihon Tuhan ma. Di ari mangihut, dipasupasu Tuhan, dilehon ma hahipason. Jadi songon i ma raja ni amangboru, di hata ni natuatua songon panimpuli sian hami. Asa balikkon ma pagabe tu modal sitadoan. Arinta, arimuna ma, denggan do hamu. Arimuna ma gabe, denggan do hamuna marsipaolooloan. Alai na hurang lobi sian hami hulahula Raja Nababan. Atik adong au na hurang malo saotik, molo bodo hita. marsipatingkosan. Adong do na boi sipasahaton nami ma na holan hata na uli do na boi sipasahaton nami, raja ni amangboru, raja siabu, botima. Mauliate ma raja nami, raja bolon. Tangkas do raja i pangalapan pasupasu. Marhitehite hamu sahat ma pasupasu ni Tuhan i tu hami pamoruonmuna, lumobi ma di angka beremuna. Raja nami, raja bolon, ianggo sian hami raja nami naeng dohonon nami tu raja i. Molo tung tangiang pasupasu i pe dipasahat raja i, nunga tong las roha nami asa adong muse sogot siingoton di angka partingkian na uli, di angka na dao na uli na denggan i pasahaton ni raja i. Anggo isi tangkas ma marpangidoan hami. Anggo di partingkian na uli on raja nami, tangiangmi ma gomos baen tu Tuhan i asa hipashipas boru nami on di tongatonga ni bagas nami. Mauliate. Jadi i do na hupaam sian hami hulahula na baru. Songon dia songon di hata ni i do dohononku. Asa patar songon indahan di plastik. Manang songon dia pe ditangihon Tuhanta sian haporseaonta, tung hata na uli, hata na denggan sian hata ni Tuhanta na boi pasahat hami tingki on. Dipasupasu on, las ma rohanta di na marhulahula boru saluhutna. I ma jo na boi sian hami mangido na pasahathon di pangkataion di hita, lumobi ma di hamuna amangboru nang di ibebere nami. Tuhanta ma mandongani hita saluhutna na manjongjongi punguanta on, ulaonta di balasan botari, botima. Di angka tutur na uli, tangiang na pinasahat ni raja i, dipanjangkon nami di bere ni raja i di tonga ni bagas nami. Ndang hasuhatan hami raja nami, alai pos roha nami, ndang marnaloja hamu mamboan hami di bagasan tangiang. Asa anggiat tu joloan ni ari tutu anak na burju on di tongatonga nami, burju martulang, burju do marparsaoran. Asa anggiat jumpang angka na uli, jumpang na denggan sian nasida tu ari na mangihut. Nang songon i ma lumobi ma tu adopan ni Tuhanta pardengganon. Sidok boti ma hami raja nami, mauliate ma di hamu raja ni hulahula nami, raja i raja Nababan. Jadi songon i ma amangboru. Gabe tulang. Nunga tangkas hugabehon hami pangidoan ni amangboru. Nunga marboaboa hami tu hulahula nami raja Nababan. Tangkas do dipasahat nasida tangiang. Asa anggiat saluhutna na tasangkapi i dipasaut Tuhanta horas-horas saluhutna. Nang songon i nion parumaenmuna na gabe boru nami, na gabe bere nasida. Tangkas songon di hata nami nangkaning, nunga hupaboa hami. Ia boru nami on, boru nomor opat, anak nomor opat ma di anakkon, boru nomor dua. Songon i ma statusna molo tu joloan ni ari, nion angka laengkon nga tangkas botoonna tu dia ma annon hasudungan ni angka ulaonta. Sidok boti hami amangboru. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hamu saluhutna raja ni hulahula nami dohot tulang nami. Dielekelek dohot pangidoan nami malambok pusu hami tulang. Di naung tangkas antong diabing hamu parumaen nami. Nunga tung tangkas taruli hami. Di naung tangkas antong dijangkon hamu bage boru siahaan ma on di jolomuna, di borumuna, si nomor opat ma on di lae nami ate. Las songon i ma di hamu tulang nami, tulang Nababan ate, Nababan ate? Nababan. Mauliate ma. Marhite tangiangmuna, sai anggiat ma tu joloan ni ari on lam tiur parnidaan ni halak on. Tanda saluhutna di angka tulangna dohot di hita sude horong ni hamu hulahula nami, raja i raja Siahaan. Ope raja nami, nunga tung las roha nami di naung diabing hamu parumaen nami. Ope songon na manguduti angka ulaonta, adong hata ni natuatua na mandok raja nami. Ndang sundat inna pulung nang pe so sangkot palia. Ndang sundat somba hulahula nang pe sibahenon so sadia. Raja nami raja bolon. Gorai hamu ma asa ro hami di na laho pasahathon angka sipalas rohamuna raja nami. Tapi ma, sasada ma. Jadi pinasahat ma tu hamu tulang raja bolon. Ate ma amangboru. Taringot tu na didok ni amangboru, ndang sundat pulung, ndang sangkot palia. Mulak ma songon hatangku nangkaning. Ndang tadupan amak rere. Jadi tulang nini on do hami. Na pinupus ni hami do. Dialap muse ibotongku, hupupus dengan muse. Di bagasan sadari on dipapuhon tu hami muse. Amangboru, ndang idilongku holong ni rohami on angka laengkon. Burju do amangborungku nang inang. Burju do namborungku. Diajari do angka laengkon martulang. Tangkas do i, anak dakdanak do. Dos do hupangan hami. Molo huallang hami dengke di jabunami, dengke di allangon ni on. Songon i do hami na jolo i. Dialani i, dia ma na talup baenonmu amangboru, ianggo hami tulangmu, tulangmu, pos ma roha, tangiangnami ma tu Tuhanta. Baik, baik. Mauliate ma, mauliate ma tulang raja bolon. Nunga songon i, dia tapadokkon, borot ma hamu, dulu sa, pasahat hamu ma. Songon i ma di hamu tulang nami na baba, mangarade ma hamu, di naeng ro pargellengmu, ra ma tapatok hamu, mangarade ma hamu. Mauliate ma, nga mangarade be hami. Ya, rade nami. Pasahat ma, pasahat. Gabe ma jala horas, pasahat be. Mauliate ma tulang na bolon. Jadi songon i ma tulang raja bolon. Na boi tarpasahat hami apala di tingki on. Di adat na hupasahat tulang raja bolon, tauduti ma tu na mangihut. Mauliate amangboru. Atik tung adong dope na naeng sihatahononmu. Anggo hami hulahula dohot tulang. Mauliate ma raja nami, mulak ma muse songon na hudok na parjolo i tulang. Dung sidung taulahon na parjolo on, naung dijangkon hamu parumaen nami on, bagi borumu nga diabing hamu be, las roha nami. Songon na mangulahi na hudok na parjolo tulang raja bolon. Somba ni adat, somba ni uhum. Didok ma goarna raja nami songon sulak-sulak saropu. Na tape, holan suhi ni ampang na opat i na tapatupa apala di tingki on. Las ma rohamu raja nami. Tarsongon i ma pangidoan nami tulang. Mauliate amangboru, hatangku nangkaning ma. Ihuthon damang ma. Ianggo hami, dia ma pangidoanmu, dia pangidoan ni on halak on, ianggo hami tulang dohot hulahula, nunga pala tangkas mangarade hami laho pasahathon angka tangiang tu hamu saluhutna. Sidok boti ma hami. Mauliate ma tulang raja bolon. Mangarade ma hamu asa ro hami laho pasahathon na parjolo songon somba ni adat nami tu raja. Gora ma angka pahompunta i tuson. Raja Ujung ma hita. Laos songon i ma di hamu tulang nami, hulahula nami raja i, Raja Siahaan. Raja nami, dison do hami jongjong pamoruonmuna dohot mantong di angka pahompumuna apala di tingki on. Di na ro hami, di na laho pasahathon songon singkat ni tudu-tudu sipanganon, raja nami. Tu dia ma pasahathon nami. Gabe ma. Pegang, pegang ini aja. Gini, gini. Di hamu raja ni hulahula nami raja i, Raja Siahaan. Bukan situ. Di partingkian on ro hami pamoruonmuna si Majuta Sitorus sada i. Di na laho pasahathon songon singkat ni tudu-tudu ni sipanganon. Molo tung pe jambar pir on raja nami, asa dohonon ma songon na nidok ni situa-tua, asa sititi ma inna sigompang, golang-golang pangarahutna. Molo tung songon on pe na tarpasahat hami, Tuhanta Debata ma ianggo na manambai pasu-pasuna. Songon i ma. Ma tutu. Songon i ma tong amangboru. Gabe ma tulang. Naeng ro ma hami. Amangboru. Gabe ma tulang. Satu tangan. Oke. Sok kita. Mauliate ma di Tuhanta, di sude denggan basa na pinasahatna tu hita sahat ro di partingkian on. Songon i ma di hamu saluhutna amangborunami, laenami. Dison ro do hami hulahulamuna, tulangmuna. Mamboan ganti ni dengke simudurudur, dengke sitiotio, dengke sahat, dengke na uli. Pangidoan tu Amanta na martua Debata, asa tio ma pardalanan di hamu saluhutna. Tio nang pangabahan tu angka ari na mangihut. Tiur-tiur saluhutna dohot angka na tasangkapi. Asa sahat, sahat ni solu ma sahat tu bontean ni Tigaras. Hupasahat hami ma ganti ni dengke on. Tuhanta Debata ma na pasahathon pasupasuna. Sudah boti ma. Salam, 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 ayo. Amangboru. Gabe, Tulang. Nunga tangkas dipasahat amangboru tu hami nangkaning tudutudu ni sipanganon, tudutudu ni ulaonta di bagasan partingkian on. Boha, amangboru? Tarsongon dia ma rumang ni tudutudu ni sipanganon na pinasahatmuna on? Sidok boti ma hami, amangboru. Mauliate ma, Tulang, raja bolon, marpanangkasi raja i. Molo songon tudutudu ni sipanganon na hupasahat hami, sungiring raja i ma i. Raja i ma. Songon i ma. Gabe, Tulang. Mauliate ma, amangboru. Atur ma annon. Paulak sada tu Simanjuntak. Hah? Daong, ai jam. Au na pon nama. Ai kan kau lihat aku udah jambar ni. Unang itu dia sabu, oh, abang. Apa satu tu? Jambar do, jambar. Jambar. Jadi mauliate ma. Ya, itulah. Atik tung adong dope sinangkap sipasahaton ni amangboru. Ba, marpanangkasi hami, torus tu amangboru. Gabe ma, Tulang, godang do na naeng sipangidoan nami tu, godang do tong na naeng sipasahaton nami. Alai raja i ma na mangido. Mangarade ma hami. Mauliate ma, amangboru. Didok na tua-tua, molo nangkok tu dolok, tagamon ma mamereng panampangan. Gabe, Tulang. Nuaeng hundul hita di inganan on. Rap manatap ma hita di angka na ringkot naeng sihatahanta i, pasahat hamu ma pinggan panungkunan. Mauliate ma, Tulang na burju. Adong do hata ni na tua-tua na mandok, ogung i na sabangunan. Na laho. Na uli hata na denggan. Molo nunga tong marsuru angka raja, pasahaton ma tutu songon pinggan panungkunan. Molo tung songon on pe hata nami di na laho pasahathon pinggan panungkunan on, raja nami, las ma roha ni raja i. Las songon i ma di hamu boru nami. Gabe ma, Tulang na burju. Molo tung songon on pe nuaeng na tarpasahat hami songon pinggan panungkunan, las ma roha ni raja i. Mauliate ma, amangboru, tapasahat parjolo tu adopan ni Amanta na martungga na pardenggan basa i, na pasahathon pasupasu dohot holong ni rohana tu hita ganup. Tangkas do, amangboru, dipasahat hamu hami pinggan panungkunan, pinggan na hot di hundulanna. Martinangi ma tutu Amanta na martua Debata. Dipahot ma saluhutna pasupasuna di tongatonga ni hita on. Lumobi ma di hamu angka amangboru nami. Gabe, Tulang. Marsangkap na uli tu ari na mangihut. Oh. Sada nai. Laos di bagasan pinggan panungkunan on dipatupa hamu do boras pir. Asa pir ma pongki bahulbahul anggo pansalongan. Pir ma tondinta saluhutna. Lujuluju ma anggo angka pangomoan. Ima tutu. Laos dipatupa hamu do demban, demban sirara uruk. Napuran ma on tutu boni Toba. Asa napuran tano-tano, rangging masiranggongan. Molo tung badanta pe padao-dao, anggo tondinta tongtong ma masigomgom. Ima tutu raja nami. Laos dipatupa hamu do di pinggan panungkunan on ringgit sitio soara na marboa-boa di hamoraon dohot di hagabeon, boa-boa ni sinamot, boa-boa ni panggabean. Asa tangkas ma tutu tangiang pangidoan tu Amanta na martua Debata, ditambai ma angka na uli angka na denggan. Tamba di naung nijalomuna sian Tuhanta. Sian pinggan panungkunan on hubuat ma jo tolu. Gabe tulang. Laos pasahatonku ma on muse mulak. Sada gabe pinggan pangalusi tu hamu raja ni amangboru nami. Asa dos ma rohamuna, sada ma alusmuna di angka ulaonta di bagasan partingkian on. Sidok boti ma hami amangboru. Langsung ma manaruhon holong do borunta. Mauliate ma di hamu hulahula nami, tulang nami, raja i Raja Siahaan. Dipasahat hamu apala di tingki on tu hami antong pamoruonmuna songon pinggan pangalusi. Hami di na laho mangalusi sungkun ni raja i. On pe raja nami, hupake partingkian satongkin lam bagian tu hami na mardongan tubu. Na songon i ma di hita na mardongan tubu, Simanjuntak Sitolu Sada Ina. Dison nunga hujalo dison songon pinggan pangalusi. Molo tung ahu pe na manangkui on, rap sude ma hita di annon di na laho mangalusi sungkun raja ni sisina hulahulanta ate. Gabe ma jala horas. Mauliate ma tulang raja bolon, ianggo hami pamoruonmuna nga mangarade hami. Pasahat hami ma partingkian tulang. Mauliate ma amangboru, nunga tangkas hita hundul di kursi tiar, asa tiar ma panggabean, tiar parhorasan tu bahu ni Amanta na martua Debata. Di tonga ni alaman na marampang na parjual, sigomgom na saisina. Nunga tangkas nangkaning amangborungku marboaboa di angka na parjolo i. Gabe tulang. Anggo hata ni sipanganon ndang pola hatahononta dope. Gabe tulang raja bolon. Dia ma langkatna, dia ma unokna. Aha ma pandokna, songon dia ma hatana, marboaboa ma amangboru. Mauliate ma tulang raja bolon. Ianggo boaboana pasahatonnami ma apala di tingki on. Rajanami, raja bolon, las rohanami. Di naung satolop hita rajanami, jala dibereng hamu do na masa on, jala digaluit da tulang ro siubeon i da tulang. Mamereng di angka pinompar ni namborumuna. Alani i antong rohami rajanami mandok mauliate godang tu adopan ni raja i. Molo tung pe nuaeng taulahon songon ulaon songon on na masa apala di tingki on, asa tangkas do tutu hupasahat hami tu da tulang di angka ulaonta apala di tingki on. Di na laho hami rajanami, di na laho pasahathon somba ni adat, somba ni uhum nami tu hamuna tulangnami dohot hulahulanami. Songon i ma anggo sitangkas ni panggabean parhorasan i tulang raja bolon. Mauliate ma amangboru. Nunga tangkas marboaboa amangboru taringot tu sintuhu ni ulaonta di bagasan sadari on. Didok amangboru, dison ma hamu laho pasahathon sintuhu ni paradaton i, pasahathon na ringkot i, songon naung dihatahon ni amangboru. Gabe tulang. Amangboru, ianggo hami hulahulamuna di bagasan partingkian on, tangkas do dohononnami, asa andigan ma na uli na denggan i pasahaton ni amangboru, ianggo hami nunga tangkas hot laho mangarade dohot manjalo sian amangboru. Sidok boti hami amangboru. Mauliate ma tulang raja bolon. Di partingkian on ma raja nami, di na ro hami na pasahathon somba ni adat marhitehite i ma somba ni adat sulangsulang pahompu raja nami. Dison do angka pahompumuna, dison do pahompunta. Lam pahompu nami, pahompunta ma di na laho pasahathon nami i ma somba ni adat raja nami. Tu hulahula i do tu hulahula. Songon i ma raja nami na pahompu. Na uli ma amangboru. Ndang pola marturi-turian be hita amangboru ate. Gabe ma tulang. Didok rohangku, dison ma pasahaton ni amangboru sulangsulang pahompu, laos pahompu i ma dohononmu laho manaruhon tu hami angka ompungna nuaeng, tarsongon i ma amangboru. Tarsongon i ma tulang na burju. Mauliate ma, anggo hami hulahula dohot tulangmuna nunga tangkas mangadeade. Mauliate ma tulang na burju. Alani di hita ndang pahompu, rap ma borhat nasida di na laho pasahathon songon somba ni adat di sulangsulang pahompu tu hulahulanta. Borhat ma hamu i angka anakkon nami dohot pahompu nami. Tu dia ma tulang? Batu simatuana do, i batu simatuana. Hatahon ma, horas ma amang i. No, simatuan boru nama on. Nah, suru angka pahompu i mandalan. Iya. Itu ompungmu. Itu ompungmu. Amangboru, anggo sinamot nunga sahat. Gabe tulang. Taharai suhu ni ampang na opat i ma ate. Gabe tulang. Bah, ndang pahundul hita jo tulang, tapahundul ma ra. Bah, anggo ndang hundul i lot ma hundul. Anggo protokol biasana jongjong do. Hundul ma hita. Pasahat hamu ma jo tu sijalo bara. I do, tu, i do. Nian ma, lae ma pasahatanna. Pasahat hamu ma simandokkon. Oh, simandokkon. Ho ma. Oh, jongjong ma ho. Ai manang na songon dia pe asal ma isi. Pasahat hamu ma. Tu boruna be paribanna. Pasahat hamu ma. Tusan ma, tusan. So. Sama tu so, pasahat hamu ma. Jalan hamu ma, jalan hamu ma. Oke. Pasahat hamu ma. Ala adong dison dongan parhundulhu. Oh. Iya. Pakai tubuh, lae. Siapa aja, lae. Susah. Banyak kok, Amang. Banyak, banyak, banyak. Pasahat hamu ma upa tulang. Jadi songon i ma tulang. Naeng ro ma pamoruon nami mandapothon raja i. Upa tulang. Mauliate ma. Jadi, oke. Olo. Molo pinggan panganan, boi ma ra menyusul ate, mangatop-atop i ma. Gabe ma tulang raja bolon. Jadi amangboru, nunga sahat be pangidoan nami, dipasahat hamu saluhutna amangboru nami. Gabe tulang. On pe atik tung adong pangidoan ni amangboru di bagasan tangiang, tangkas do pasahat saluhutna. Tu angka pangidoanta i. Sude boti hami amangboru. Mauliate, mauliate ma di Tuhanta. Raja nami, tulang na burju. Molo tung pe songon i na boi tarpasahat hami apala di tingki on, songon sipalas roha di na taulahon tutu adat, i ma na pasahathon sulak-sulak pahompu. Las ma roha ni raja i. Alai raja nami, huboto hami do tangkas hulahula nami hamu. Aek na tio do hamu jala na riongriong di atas ni pinggan pasu. Hulahula na burju do hamu, na girgir di angka na mamasumasu, tarlumobi ma marhite tangiang. Raja nami, raja bolon, songon na tahatai na parjolo i, molo tung pe holan suhi ni ampat na opat na taripar apala di tingki on, las ma roha nami pamoruonmuna, las di tingki on ma nian pasahat hamu ma ulos tu ina nami, tu ianakhon raja nami. Mauliate ma amangboru. Dos do angka na uli dohot na denggan. Gabe tulang. Di pangidoan ni amangboru, dison ma amangboru mangido tangiang. Lumobi ma di parbue ni hot marhite ulok herbang. Gabe tulang. Pos roham amangboru, ianggo sian hami, hombar tu naung tahatai, mangarade ma hami, mangarade ma amangboru, asa ro hami pasahathon, tu dia ma hasahatanna, marboaboa ma amangboru. Gabe ma tulang na burju, parjolo ma ulos pansamot tulang. Ulos pansamot. Jadi, dison ma hita. Di ho ito. Di partingkian botari on, ro do hami hulahula. I ma na tangkas boru nami na gabe parumaenmu. Di partingkian na uli on, ro ma hami nuaeng hulahulam mamboan tangiang tu adopan ni Amanta na martua Debata. Asa siganjang umur, siganjang pasupasu di na laho mangihuthon saluhutna angka pomparanmi tu ari na mangihut. Sadari on ditinggalhon laengki ma ho. Alai ingkon jaloonmu ma ulos on sian hami. On pe nuaeng asa pir ma pongki bahulbahul manggo pansalongan, pir ma tondim. Tuhanta Debata ma na manggohi pasupasu. Dison huboan hami do ulos siganjang rambu, ulos na las, ulos na hapal. Dalannami martangiang tu Tuhan i, asa tongtong di bagasan las ni roha, pir tondim, gomgoman ni Tuhanta ma ho tu angka ari na mangihut. Molo jalo ma ulos pansamot. Manaputi na uli, mansapot na uli ma on di sude angka pomparanmu tu ari na mangihut di bagasan goar ni Tuhanta. Sian hami saluhutna hulahulam, dohononnami ma tangiangnami tu Tuhan i, urupanna ma ho sian tingki tu tingki laho manjalo angka na dokdok dohot angka parbue na imbaru tu ari na mangihut di paniuli ni laengku di ho di bagasan parbue. Sidok boti ma hami da, ito da, las ma roha. Jadi di hamu, di ho bere hela. Ro ma hami hulahulam, tulangmu, mamboan ulos na ganjang, ulos na las. Dalan tangiang pangidoannami tu Amanta na martua Debata, asa siganjang umur hamu, siganjang pasupasu. Jumpangan hamu di angka las ni roha Dohot di panggambahan na uli tu joloan ni ari. Digomgomi Tuhan hamu rap dohot angka pahompungki di tonga ni bagas. Mardame sonang hamu laho mandalani ngolu-ngolumuna. Dison ulos on pasahatonnami ma. Asa sahat ma sahat ni solu, sahat tu bontean ni Tigaras. Asa sahat ma pasu-pasu ni Tuhanta di tonga-tonga ni hamuna di tonga ni bagas. Sahat ma hamu tu panggabean. Sahat ma hamu tu parhorasan. Oke. Oke. Iya. Oh, hatopan. Ayo ke depan. Ayo ke depan. Mau lihat, Mak. Mauliate ma di Tuhanta, suang songon i ma nang di hamu angka amangborunami Raja Simanjuntak. Sahat ma tutu di tingkina dison ro hami angka ompung. Pasahatonnami ma ulos na ganjang, ulos sitorop rambu tu pahompunami on. Ganjang ma umurmuna, ompung, na. Ya, betul. Baik-baik sama orang tua. Nanti pada suatu saat nanti matahari akan bersinar. Kan? Baga jaga mamanya, bapaknya, ompung masih ada, ya kan? Berbahagia kalian selalu. Dohononnami ma dison, pasahatonnami ma ulos sitorop rambu, ulos na ganjang. Sahat-sahat ni solu ma sahat ma tu bontean ni Tigaras. Sahat ma pasahatonnami ulos on tu pahompunami na dison. Gabe jala gabe ma nang horas sian hami angka ompung. Ima tutu. Abang mesti jalo ulos pamaraya te. Oke. Tu pamarai. Songon pinggan panganan tu hamu saluhutna horong ni hula-hula dohot tulangnami, alai molo tung pe sahali pasahathon hami. Las ma roha ni raja. Na uli amangboru, ro ma amangboru. Gabe pasahat. Mauliate ma tulang raja bolon. Sahat ma tutu di hata na manauri manang hata pangunutu, songon na mangampu ma sian hami hasuhuton. Raja i ma annon di anggo na manutup ulaonta ate rajanami. Mauliate ma. Jadi di hita saluhutna, na liat na lolo na ndang marulaonta di bagasan botari on. Nunga tangkas ulaon i dipasupasu Tuhan i denggan mardalan. Alani dison tapatupa ma olopolop ni huta. Di las ni roha i saluhutna. Taolophon ma las ni roha na pinasahat ni Tuhanta dohot na taulahon di bagasan botari on. Tadok ma olopolop, olopolop. Olopolop, olopolop, olopolop. Pinasahat ma tu hamu borunami.